Omotegereri nigo chiabutokeire arinde ocha ikomi na isano na isato igoro ye chinsa ibere chia bono mogoroba omwanche omotegereri nagotebia omoroberi ekorokwa ng'a oborai nabarai. Ah, buna nabatebie ntobwate omogeni rituko ria rero, omogeni iga igo omonene sana, omo MCA bwe ward ekorokwa ng'a Bogeka. Bogeka nigo egotoka ase ecounty yaito ya Kisii, ah, omo MCA Mister Charles gose Honourable Charles Nyagoto noare maiga. Mweshimiwa, oyore? Mbuya mono sana. Suka ang'e ne rikonde eri kabisa, eh, tonyare gokwana kabisa toigwane. Gokwania buya naende bono bono. Mbuya mono sana moraria, Mhm. inche amarieta ane Charles Mochoge Nyagoto, Yes. nde omo MC o Bogeka Ward, Bogeka egotoka ase Kitutu Church South Yes. Constituency. Mhm. Yes. Bono tebia nkomotegererie ne entunda yao entang'ani, entunda yao ya kabere buna omo MCA. Mbuya omoraria, Mhm. Eye nentunda yane ya kabere ase okoba omo MCA. Kai. Mm. Naende abwo motwe nabeire omokansara, kansara boria bwa kabere. Mhm. But rende korwa abwo motwe nabete omokori egasi bwa eserekari. Mhm. Gasi ki ekwarete gokora? Nakorete ODC ne statistical assistant Mhm. emiaka kumi na nane. Nkamanya koba omokansara Eldoret Municipality Mhm. ase eward ekorokwa Kimumu nachoretwe. Gwachoretwe oakere chikura? Nakeire chikura Eldoret. Kai, kwaboretie Eldoret okanyora chikura? Nkanyora chikura, omobunge one e deputy president orenge Ruto. Oh. Igo Ruto. Eldoret North eh? Eldoret North. Mhm. Yeah. Okay. Mwaka ki oyio orenge? 2002 to 2007 Mhm. igo narenge omokansara ime Eldoret. Yes. Lakini rende nakorete civil service from 82, Mhm. 1982 to two, to 2000. Mhm. Yeah. Eh, korwa oro okamanya gocha Gusii kobori chikura. Eh, ngacha Gusii 2010 Mhm. eh, though na ngocha narenge kere mara kwa mara ekiagera iga iga nka, nigo twarenge gocha lakini 2010 nkang'anya gocha Gusii, Mhm. nkarora na abanto baito ba eward ng'aki ba emechando ki ere oo. naende ng'aki tokorakonyane. Nonya mbaria barenge oo barateema-teemire, lakini nkorora ore na ase gete ogende, naye nabo orakore buya goetania abwo bande barenge oo. So 2010 nkacha ngasoa soa ase abanto.